Гавриил Угаров Харыйа уонна кыыс Лаборатория сэбиэдиссэйэ Юрий Сергеевич институт директорын профессор Сомову батыһыннарбытынан киирэн кэллэ. Николай Григорьевич, билсэн кэбиһиҥ, бу биһиги эдэр учуонайбыт Ходотов, сэбиэдиссэй саҥа көрсөр дьону билиһиннэрэн эрэрдии дуоспуруннаахтык тутунна. Хас да сыл устата өйүн сыспыт, утуйар уутун көтүппүт үлэтин дьэ бүтэрдэ. Билбэт киһи Юрий Сергеевич бэйэтэ бу биология институтун иһигэр кэлиҥҥи кэмҥэ кэпсэтии кини тематынан буолбут научнай арыйыы автора быһыылаах дуу дии саныах этэ. Дьиҥинэн Юрий Сергеевич төһө да арыйыыны бэйэтэ оҥорботор, үөрэригэр-көтөрүгэр төрүөттээҕэ, кэрэхсэбиллээхтик түмүктэммит чинчийии кини өйөбүлэ, кини көмөтө суох туох дьылҕаланыа, оттон Ходотов бэйэтэ билигин тугунан дьарыктана сылдьыа уонна үлэтэ туох түбүктээх буолуо биллибэт этэ. Эрэл Иванович ситиһиигинэн эҕэрдэлиибин, директор Ходотов илиитин ыга тутта. Үөрүүгүн тэҥҥэ үллэстиэхпин баҕарабын. Чинчийээччи эрэ барыта маннык дьолго тиксибэт. Хайдахтаах курдук кэскиллээх боппуруос быһаарыллан эрэрий? Сөпкө өйдүүбүн дуо, табаарыс Ходотов? Профессор Сомов идэтинэн зоолог, былыргы үөрэхтээх киһи, наукаҕа саҥа моднай сааскы ньургуһун курдук тылла түһээт уостан-кэхтэн барар сүүрээннэри сөбүлээбэтэ. Ордук омук дойдуларын учуонайдарын эбэтэр киин институттар чинчийиилэрин эккирэтиһэр. Кинилэр ылбыт түмүктэрин хатылыы сатыыр уонна онтукаларын наука тиһэх ситиһиитин курдук көрдөрө сатыыр дьону улахаҥҥа уурбат этэ. Ол оннугар бэйэлэрэ саҥа суолу көрдүүр, дьону ытыктыыра, кинилэри ардыгар атахтара, атахтатара даҕаны, атаахтатара даҕаны, ордук матырыйаалы, үбү, сороҕор штаты таһынан киһини да туттахтарына билбэтэҕэ-көрбөтөҕө буолара. Профессор үөһэттэн алларааҥҥа диэри араас прибордарынан ыга симиллибит ууга, кумахха олордуллубут үгүс үүнээйилэрдээх кыараҕас ол да буоллар көҕөрөн эрэр кырыс сытынан дыргыйар чэбдик салгыннаах сып-сырдык лаборатория иһин эргиччи көрдө. Эһиги үлэҕит туһунан сүнньүнэн билэ сылдьабын Юрий Сергеевич кэпсээбитэ. Ол гынан баран Эрэл Иванович тус бэйэҕитинэн итини барытын истиэҕи, билиэҕи бэйэҕиттэн итини барытын истиэҕи, билиэҕи баҕарыллар. Этэргэ дылы бастакы илииттэн, автортан. Түргэн соҕус буолуох буоллаҕына опыт да көрүө этибит. Суоҥуп эргийэ сылдьар лабораторнай тимир олоппоско олордо. Николай Григорьевич бүгүн манна бэйэҕит кэлбэтэххит буоллар бэйэм эһигини булан кэпсиирдээх этим. Болҕомтоҕут иһин махтанабын, Ходотов күлүм аллайда. Кэнники күннэргэ кини бүтэһик бэрэбиэркэлиир опыттары оҥортоон утуйбакка кэриэтэ сылдьара, онон Онно долгуйбута күүрбүтэ ааһан сылаата дьэ суойан, билигин ээл-дээл курдук. Түүл-бит кэриэтэ төбөтүгэр олоҕун ааспыт хартыыналара көстөн кэлэллэрэ, ону кини утарыласпакка үүрбэккэ эрэ өссө дуоһуйан туран оҕо сааһын сырдык күннэрин хойукка да өйүгэр, сүрэҕэр суруллан хаалбыт үтүө кэмнэрин өйдүү сатыыр. Оччо кэпсиир-ипсиир баҕата суох этэ эрээри билигин буолаары буолан директорга толло да, ытыктыы да саныыр киһитигэр үлэтин хайаан да билиһиннэрдэҕинэ сатанар. Хойут барыта өйдөнүмтүө буоларын наадатыгар кэпсээммин мин аан тыллаан бары үчүгэйдик билэр олус боростуой боппуруостаргытыттан саҕалыырбар тиийэбин, ону баһаалыста бырастыы гыныҥ. Ходотов бастаан дуоска иннигэр ыҥырыллыбыт үөрэнээччи эппиэттээн эрэринии килбик соҕустук саҕалаата. Онтон куолаһа улам чөллөрүйэн холкутаан истэ, эһи билэргэ курдук үгүс биологическай процесстар араас органнар үлэлэрэ электрическэй туогунан атыннык эттэххэ биотоктарынан доҕуһуолланаллар. Сүрэх, мэйии биотоктарын арааран ылан туһанар буолбуттара быданнаата. Холобур, электрокардиограмма, электроэнцефалограмма фалограмма, сүрэх, мэйии ыарыыларын билэргэ быһаарар суолталаахтар. Биотоктар орган эт-хаан үлэтин салайыыга кыттыһаллар. Өскөтүн ханнык эмит балчыҥ, былчыҥ, холобур атах былчыҥын хамсыыр кэмигэр үөдүйэр биотоктарын магнитнай лентаҕа устан ылан баран төттөрү ыыттахха киһи баҕатыттан тутулуга суох былчыҥ үлэлээн киирэн барар. Биотогу эбэн биэрдэххэ, Былчыҥ күүскэ үлэлиир, туох барар тэтимин түргэтитиэххэ, кини үлэтэ түргэтиир. Биир тылынан эттэххэ, биотоктар көмөлөрүнэн мөлтөҕү, күүстээх, мөдөөтү кытыгырас оҥоруохха сөп. Үүнээйигэ эмиэ биотоктар бааллара ааспыт үйэттэн ыла биллэр, ол гынан баран хомойуох иһин, хамсыыр харамайдара биотоктарын курдук кинилэр үчүгэйдик үөрэтиллэ иликтэр. Ити тоҕото сүнньүнэн биллэр. Үүнээйи хамсаабат, оттон киниэхэ үөдүйэр процесстар биллэ бытааннар. Ол түмүгэр биотоктар эмиэ сылаабайдар. Сылаабай биотоктары үөрэтэр биллэн турар уустук. Биһиги үүнээйигэ үөдүйэр сүрүн процесстар. биотуоктарын арааран ылар уонна ону магнитнай лентаҕа устар соругу туруоруммуппут. Үлэ бүтүө билигин да ыраах, ол да үрдүнэн биһиги чинчийбит балачча кэрэхсэбиллээх түмүктэри биэрдэ диэххэ наада. Ол курдук үүнээйилэргэ барар сүрүн процесстар биотуоктарын арааран ылар уонна устар кыаҕы ситистибит. Ити хайдах оҥоһуллара олус уустук уонна ол онуоха-маныаха диэри мин кистэлэҥим, онон ити боппуруоска тохтоомуум. Кэрэхсэбиллээҕэ диэн биһиги сабаҕалаабыппыт курдук магнитнай лентаҕа уһуллубут биотоктары күүһүрдэн түргэтэтэн баран үүнээйигэ төттөрү ыытан кини үүнүүтүн тэтимирдиэххэ, туһалаах өттүн ордук сайыннарыахха, улаатыннарыахха, биир тылынан эттэххэ талбытынан дьаһайыахха сөп. Кылгастык кэпсээтэххэ, теорията итинэн бүтэр. Мин билигин эһиэхэ итини уопут оҥорон көрдөрүөхпүн баҕарабын. Эрэл Иванович остуолга тиийэн дьааһыктары хаһыста. Ханнык үүнээйи үүнэрин көрүөххүтүн баҕараҕытый? Баһаалыста сакаастааҥ. Манна миэхэ хас да суол үүнээйи биотоктара сурулла сылдьаллар. Оҕурсу, горуох, сэлиэһинэй, аастара уонна өссө бу харыйа киэнэ баар. Эрэл Иванович харыйа диэн тылы бэлиэтээн атыттартан куолаһынан арааран эттэ. Харыйа биотоктарын запыһа киниэхэ атыттарга холоотоххо арыый толору этэ уонна бу кыһыннары, сайыннары мэлдьи күөх үөрүнньэҥ мас Эрэл Ивановичка чугас хайдах эрэ уруулуу курдуга. Ходотов сааланарын таптыыра кини кэлин бултааһын хааччахтамматын да хааччахтаммытын да кэннэ ойуурга сылдьарын тохтоппотоҕо. Саатын хомойо да, үөрэ да былаастаан фотоаппаратынан солбуйбута уонна быыс буллар эрэ ойууну былдьаһара. Тыаҕа үөскээбит буолан ойууру кини иккис дьиэтин курдук саныыра. Оттон мастар оҕо сааһынааҕы доҕотторун, билэр дьонун кэриэтэ этилэр. Онон Эрэл Иванович ойуурга сылдьан эттиин-хаанныын, өй-санаа да өттүнэн дуоһуйа сынньанара. Маннык кэмҥэ кини быһаарылла илик боппуруостары ырыҥалыырын таптыыра, саҥа сабаҕалааһыннары оҥороро, чугас дьоннорун кытта арыт уустугуран ылар сыһыаннарын ырытара, инники былаанын оҥосторо. Ойуур барахсан дьыл хайа баҕарар кэмигэр саас сандаара умайдаҕына, сайын хампа күөҕүнэн таҕыннаҕына, эбэтэр күһүн курус көмүһүнэн бүрүлүннэҕинэ, кыһын кыырыктыйа кырыардаҕына да кэрэ буолар. Тайҕа тыа мастарыттан Эрэл Иванович санаатыгар харыйа хайдах эрэ хоту дойду киһитин майгынныыра. Кини хоту дойду олохтооҕунуу үөрбүтэ-көппүтэ, үөрбүтэ-хомойбута таһыгар биллэ охсубат дьиппиэн. Ол да буоллар кыһыҥҥы тымныыга атыттар курдук күөх киистэтин уста охсорго тиэтэйбэт. Күөх харыйа та суох үлэһит дьоно суох бу кыыдааннаах кыраай хаҕыс кыһынын сэбэрэтэ бука олус дьүдэх бүрэ буолуо этэ. Саҥа дьыл да кэлэрэ чугаһаата онон харыйата үүннэриэххэ, сэбиэдиссэй күлэн мүчүҥнээтэ. Ыйытардыы дириэктэрин диэки көрдө. Сөп-сөп харыйа олус бэрт. Николай Григорьевич идэтинэн чаһытын көрүммэхтээтэ. Уопут төһө бириэмэни ылыай? Уопут төһө бириэмэни ылыай? Чаас аҥарыттан ордук ордуо суоҕа Эрэл Иванович үөрэ түстэ, сирэйэ-хараҕа сырдаан туттара-хаптара сыыдамсыйан сыыдамсыйда. Да, бүгүн кини арааһа оронуттан уҥа атаҕынан үктэнэн турбут күнэ быһыылаах барыта бары табыллан кинини санаатын хоту кини санаатын хоту буолан иһэр. Ходотов куракый бытыылкаттан харыйа сиэмэтин пинцетинэн ытыттаран ылан буочукаҕа маарынныыр толору уулаах дьэҥкир таас иһиккэ устан сылдьар куоракка үрдүгэр платинаттан оҥоһуллубут электродтар ыккардыларыгар олорто. Бу электродтарынан сиэмэҕэ, онтон кини тылыннаҕына устунан үүнээйигэ эмиэ биотоктар бараллар, бэриллэллэр. Итинтикэлэриҥ сиэмэҕин даҕайбаттар дуо? Сэбиэдиссэй уопут табылларыгар улаханнык баҕаран олорор буолан ыксыы түстэ. Кини ардыгар бэрт дуона суохтан даҕаны урут төһөтө эмэтэ боруобаламмыт прибор эппиэттээх түгэҥҥэ тиийэн аккаастаан кэбиһэрин эбэтэр букатын Атын тиэрэ түмүгү биэрэрин үчүгэйдик билэр этэ. Ол, биллэн турар, охсуута суох буолбата. Юрий Сергеевич лабораторията сүнньүнэн теоретическай боппуруостарынан дьарыктанара. Онон кини практикаҕа көмөтө суох олохтон тэйбит учуонай быһыытынан сыаналыыра. Хадутов үлэтэ ситтэҕинэ Хоттоҕуна олоххо киэҥник туттуллар үүнээйини үүннэриигэ этэргэ дылы революцияны оҥорор кыахтааҕа. Ол иһин директор баарына оҥоһуллар бүгүҥҥү уопут сыысхала суох оҥоһуллара үчүгэй түмүктэнэрэ Ходотовка бэйэтигэр эрэ буолбакка, Юрий Сергеевичкэ уонна лаборатория уопсай дьиэтигэр даҕаны ураты суолталааҕа. Электродтар үүнээйини таарыйыа суохтаахтар. Биотоктар ионнарынан байытыллыбыт салгынынан бэриллэллэр. Эрэл Иванович тэйиччи соҕус турар магнитофоҥҥа маарынныы приборга киирдэ. Виктор биотоктар бу приборга баар магнитнай лентаҕа сурулла сылдьаллар. Балачча харыйа уонна Билигин бу приборга баар магнитнай лентаҕа сурулла сылдьаллар. Магнитнай лентаҕа. Билигин да билигин харыйа киэнин булуохпут. Манна итини сэргэ биотоктары күүһүрдэр, түргэтэтэр кыаҕы биэрэр тэриллэр бааллар. Ходотов кнопкалары баттаталаата. Кырдьык да Саҥа дьыл бу кэлбит эбит. Бириэмэ барара түргэниин, Саҥа дьылга ыаллар елка туруоруохтара, симиэхтэрэ олус да үчүгэй үгэс. Саҥа дьылга сиргэ остуоруйа кэлэн ыалдьыттыыр курдук. Ону кытта сэргэ елка симээһинэ Эрэл Ивановичка былыр оҕо сылдьан эбэтин кытта салама ыйылларын санатара. Саас олорор күөллэринэн Күөллэрин мууһа бардаҕына эбэ эбэтэ эмээхсин сиэнин эрэли илдьэ алааска тумустаан киирбит хатыҥ чараҥҥа ойуччу үүнэн турар салаалардаах аарыма хатыҥҥа салама ыйыыра. Салама ыйыырга кинилэр эрдэттэн бэлэмнэнэллэр. Эбэтэ үрүҥ уонна хара өҥнөөх сылгы сиэлиттэн уһун ситии хатара араас өҥнөөх өрбөх таҥа кыраадыһынынан буолан тэс булан Тэҥ, синньигэс гына кырыктыыра иккиэн куолаан хатыҥ туоһуттан холбоҕор муостаах даласпыт улахан кулгаахтаах ынахтары кырыйан олороллоро, кыракый томторуктары тигэллэрэ, итини барытын кус тумустарын эбэн ситиигэ түһэллэрэ, эрэл кустарын тумсун ордук хаас, анды киэнин улаханнык аһыйа-аһыйа саламаҕа итилэр хайаан да баар буолуохтаахтарын билэр буолан үөрбүт-көппүт курдук эбэтигэр туттарара. Анды ордук хаас. Тумса көрөргө кыраһыабайын сэргэ ыксан сэриилэһэ оонньуурга бөдөҥ уонна ыйааһыннаах буолан хотоойу булаллара. Онон элбэх итинник тумустардаах оҕо армията күүстээх хотторбот армиянан аатырара. Кассеталар күөрчэхтии ытыллан эргийбэхтээн баран хорус гына тохтуу түстүлэр. Биллэр боппуруоска эһиги болҕомтоҕутун тардарбын өссө төгүл бырастыы гынын, үүнээйи үүнэригэр ууну уонна минеральнай туустары сэргэ хайаан да углекислай газ наада. Биһиги үүнээйи үүнэрин хас да төгүл түргэтитэн түргэтитэбит, ол түмүгэр тулалыыр салгын углекислай гааһынан үүнээйи наадыйыытын толору хааччыйбат. Ол иһин Билигин баллонтан ыраас углекислотаны эбии биэрэбит. Ходуота муннукка турар уһун тимир баллон кырыанан эргийбэхтээтэ. Кыраанын эрийбэхтээтэ, ону кытта сиэмэ балачча үөһээ өттүнэн өрө хайыспыт синньигэс турбалартан салгын үрэр тыаһа сырылаата. Сиэмэ ууруллубут иһитигэр холбоммут турбалары көрөҕүт дии, итилэринэн ууга суураллыбыт уоҕурдуулар бэриллэллэр. Киһилэрэ ханнык эрэ кнопканы баттаатын кытта насос үлэлээн сыыгынаата. Турбалар устун уу сүүрэн кылдьыгырыыр тыаһа иһилиннэ. Сиэмэ сытар сирин Аллара өттүттэн салгын үрүҥ күүгэнэ бырдьыгынаата, ол ити аата суурадаһыны Салгынынан байытабыт. Үүнээйи үүнэригэр биллэрин курдук хайаан да сырдык наада. Инньэ диэт Ходотов остуолугар кэккэлэһэ турар икки кнопканы утуу-субу тимирдьи баттаталаата. Үөһэттэн кыһыл уонна халлаан күөх өҥнөөх курбуу уоттар чаҕылыһа чаҕылыһа түстүлэр. Фотосинтезкэ сүнньүнэн кыһыл уонна күөх өҥнөөх сардаҥалар кытталлар. Ол иһин биһиги уопсай сырдык Уопсай сырдыгы биэрэр лаампалары туттубакка лазердары туһанабыт. Итинэн эниэргийэни кэмчилиибит. Үүнээйи түргэнник үүнэригэр элбэх сырдык наада. Ону лазер толору хааччыйарын ааһан сардаҥатын күүһүнэн буортулуон сөп. Ол иһин чаҕылытыы режиминэн намтатабын. Күөх кыһыл уоттар умайан күлүмнээтилэр, онтон улам-улам түргэтээн, киһи хараҕа кыайан арааран көрбөт буола биир күдьүс сырдыкка кубулуйдулар. Сүнньүнэн итинник, маны барытын үүнээйи наада наадыйыытыттан көрөн кэмнээн эбэн көҕүрэтэн салайан биэрэригэр кыра электроннай ааҕар-суоттуур массыынаны соруйуохха сөп. Ол оччо уустуга суох, барыта бэлэм. Билигин уопуппутун саҕалыыбыт. Эрэл Иванович магнитофоҥҥа маарынныыр аппараат аттыгар кэлэн тохтоото. Долгуйбут көрүҥнээх, хараҕа дьиктитик килбэчиҥниир, тарбахтара биллэ-биллибэттик титирэстииллэр. Биотоктору холбуубун. Биир, икки, үс. Релелэр чаллырҕастылар, приборга магнитнай лиэнтэлээх кассета дьигис гылаат эргийэн киирэн барда, остуолга турар осциллограф экраныгар күөх уот моҕой курдук түллэҥнээтэ. Эмискэ сиэмэ хайа хаҕа хайа барда. Түргэн тэтиминэн Устуллубут киинэни бытаардан көрөр курдук бастаан оргууй аҕай силис үүнэн таҕыста, бокуойа суох аллараа диэки дьулуста, салааланан улааттар улаатан улам хойдон кэтирээн барда. Ити кэмҥэ сиэмэ хаҕын иһиттэн хамсыы-хамсыы күөх үүнүгэс быкта үөһээ диэки тардыста. Үүнэр үүт үүнэр Үүнэн, үүннэр үүнэн, уһаатар уһаан истэ. Бииртэн биир мутукчалар эбии эбиллэн бардылар, лабаалар үүннүлэр. Лабораторияҕа сымала сыта тарҕанна. Директор Иҥнэҥнээмэхтээн ылла, көхсүн этиппэхтээтэ, лаборатория сэбиэдиссэйэ кыайан туттуммакка саҥа аллайталаата. Билигин үүнүүнү өссө түргэтэтэбит. Эрэл Иванович өрө көтөҕүллүбүт эрчимнээх куолаһа иһилиннэ. Кини тугу эрэ эрийтэлээтэ, холботолоото, ону кытта носуос тыаһа ыйылыырга дылы гынна, кыахтарын муҥунан үлэлиир прибордар, трансформатордар дыыгынастылар, итийбит канифоль сыта билиннэ. Ойоҕостон күөхтээх кыһыл уоттар синньигэс чаҕылхай сардаҥалара харыйаны онон-манан курбуулаамахтаат чыпчаалыгар тиийэн иҥиннилэр. Харыйаччаан соһуйбут курдук дьигиһийэ түстэ. Тыыллаҥнаан ыларга дылы гынна уонна тиэтэйбиттии туохха эрэ хойутуом, тугу эрэ куоттарыам диэххэ айылаах өрө үүнэн, уһаан, модьураан улаатан истэ. Эбэтинээн Кинилэр ситиигэ тиһиллибит саламаларын хатыҥ лабаатыгар ыйыыллара. Ол кэнниттэн эмээхсин арыылаах быырпаҕы хамыйаҕынан баһан ылалаан, бастаан хатыҥын ыһара, хас ыстаҕын аайы уоһун иһигэр ботугураан алгыс тылын этэрэ, онтон арыылаах быырпаҕынан алааһын, тыатын, сүөһүтүн, отун-маһын иччилэрин аһатара. Ити курдук күндүлээн-маанылаан, ааттаан-алҕаан баран эбэҕэ угар кыл баайыылаах Эбэтэ угар кыл баайылаах мас хамыйаҕынан түөрэх кээһэрэ. Хамыйах олоро түстэҕинэ эбэтэ эмээхсин сирэйэ сырдаан үөрэн мичилийэ түһэрэ уонна долгуйан титирэстэс буолбут куолаһынан «Уруй-туску буоллун» диэн саҥа аллайара. Эмээхсин үөрэн үөрэрэ ити аата эһиги баччааҕа диэри дьиэ кэргэн сүөһү аастаҕына этэҥҥэ буолуоһулар диэн олоро түспүт түөрэх түстүүрэ. Сороҕор түөрэх умса кэлэн түһэрэ. Оччоҕо Эбэтэ сонно тута кута-сүрэ тостон, өссө ордук кырдьыбыт курдук көрүҥнэнэрэ. Аастыйбыт баттаҕын тыал холустуу бураллаҥнатара, тула барыта Бары-барыта тымныйбыт, өстүйбүт курдук буолара. Ол да буоллар эмээхсин алааһын иччитин ааттаһан түөрэх олоро түһүөхтээҕэ силистэн тэптэрэн очуртан оҕустаран умса түспүтүн быһааран, түөрэҕин иккиһин быраҕара оччоҕо хамыйах кыдьыкта олоро түһэр буолара. Эмээхсин онно үөрэн сүргэтэ көтөҕүллүбүт эрчимнээх куолаһынан уруй тускоо диэн айхаллыыра, алааһын эбэтин иччитигэр махтал тылын этэрэ. Ити кэнниттэн күөх кырыска олорон кинилэр арыылаах быырпаҕы иһэ-иһэ күн уотугар сыламныыллара, чыычаахтар ырыаларын кэҕэ этэрин күөх тыа сугунун иһиллиирэ. Да! Ол кэм ааспыта быданнаата. Эбээ эмээхсин алааһын халдьаайытыгар тахсыбыта да, өр буолла, кини өллөҕүн дьыл күһүнүгэр били салама ыйыыр аар хатыҥнара эмэх буолан сууллубут этэ. Эрэл Иванович төһө да кини бити билгэни итэҕэйбэтэҕин иһин, ол саас эмээхсин эрэйдээх саламатын ыйаан баран, куолутунан алгыс тыл этэн хаста да төхтөрүйэн үөһээ бырахпыт түөрэҕэ умса хоруйа түһэн испитэ буолуо дии саныыр. Туох билиэй, баҕар аан бастакы быраҕыытыгар угар маҥан кыл баайыылаах түөрэх кээһэр хамыйаҕа олоро түһэн уруй-туску дэтэн кэлэр сааскыга диэри тэҥҥэ буолууһукпун ээ диэн эрэллээх сылдьан өлөөхтөөбүтэ эбитэ. Өлөр ыарыытыгар охто сытан эрэл Москваҕа үөрэнэ сырыттаҕына «Кутталлаах ыарыым суох, онон санаарҕаама, кытаат, үөрэн» диэн суруйара. Төһө да элбэх дьыл хонук аастар Саҥа дьылга хас харыйа симээтэҕин аайы Эрэл Иванович эбэтинээн салама ыйыылларын төрөөбүт алааһын санаан кэлэр. Ходотов үөһэ тыынна. Итиккэ ардыгар чаас аҥарын эрэ кыайар-кыайбат кэм иһигэр бэртээхэй диэн харыйа лаглайа үүнэн таҕыста, мотордар тыастан намырыйан, прибордар холкутук үлэлээтилэр, кытыы уоттар умулуннулар. Ходотов остуолун таһыгар кэлэн ыскаапка өйөннө. Быар кууһунна уонна атаҕын хатыйа үктээн кыҥначчы туттан туран дьонун одууласта. Маладьыас, өссө төгүл эҕэрдэлиибин, директор таалан олорбохтоон баран тура эккирээн, Эрэл Иванович илиитин ыга тутта. Эн хас да сылы чаас аҥарыгар хаайары ситиспиккин. Да, да, бириэмэни кыайбыккын. Мантан инньэ туох да кэскилэ туһата суох үлэнэн дьарыктанаҕыт диэн мунньах аайы мөҕөргүт уурайар ини, диэн Юрий Сергеевич директорын суустаата. Да, бэртээхэй харыйа, этэргэ дылы саҥа дьыл бу кэллэ. Мин бу харыйаны аһынабын диэн саҥа директоры быһа диэн саҥа директоры быһа түстэ. Ити саҥа Эрэл Иванович кулгааҕар сэмэлиирдии курустук иһилиннэ. Ааҥҥа Туйаара кыыс турара. Киэһээҥҥи им кыыһарын, сарсыардааҥҥы саһарҕа оонньуурун бу харыйа көрбүтэ дуо? Кини иннэлэрэ сайыҥҥы күн мүөттээх салгынын сайа тыыммыттара, хараан киэһэлэр чуумпуларын иһиллээбиттэрэ дуо? Тохсунньу дорҕоонноох тымныытыттан мутугу мутуга тосту тоҥон ытаабыта, саргылаах саас имэҥнээх итиитин эккэ-хааҥҥа иҥэринэр эриэккэс үөрүүтүн билбитэ дуо? Кини лабаатыгар биир эмэ чыычаах олорон ыллаабыта, өксүөн тыал түстэҕинэ өйөбүл буолуох атас доҕор харыйалардаах дуо? Күөлэһийэн үөскээбит күөх хонуута, ахтар саныыр алааһа ханнаный? Ити барыта суох буолбаат. Мин аһынабын. Аһынабын. Кыыс бөтө биэрдэ. Намчы кыламаннара сиигирэн лазер сардаҥаларыгар кылабачыстылар. Уол эмискэ харыйаны эмиэ аһыныах санаата киирэн кэллэ, харааһынна, сүрэҕин үөрүйбэхтээтэ, мунна кычыгыланна. Оттон харыйа кыыс тылларыттан ымыр да гыммакка кыыс тылларыттан ымыр да гыммакка лазер сырдык уотун чаҕылыттан боробулуоха устун сүүрүгүрэр абыраллаах биотоктартан бу углекислотанан байытыллыбыт салгыннаах үрдүттэн анныгар диэри прибордарынан ыга симиллибит кыараҕас хостон даҕаны уонна кинини сөхпүт-махтайбыт харахтарынан одуулаһан олорор дьоһун-мааны дьоннортон барытыттан үөрбүт-көппүт курдук сибиэһэй мутукча дыргыл сытын ыһа үүнэ күөгэйэ турда.